Mr. Macmillan arrives at Blantyre in Nyasaland. It was here that rather a hostile reception had been prepared for him by several hundred Africans. It wasn't merely a question of banners and slogans. The crowd, which had assembled quietly enough, now tried to push past the police cordon. Shouting freedom and we want Banda now, give us Banda, the demonstrators almost got out of hand. Ya akuluakulu tikhale chete bwinobwino tidziwe za mbiri ya dziko la Malawi. Kodi lero pa 6 July timakumbukira chani? Nanga chimene chinachitika njani? Akuluakulu kalekale kunali achimwene ngawakutama kweleko pakutama kamwana gachimo chiwiri kutesya chanasa yangalikanu achimwene ngawakutama kweleko pakutama kamwana gachimo mama chiwiri kutesya chanasa yangalikanu. Okay. Kalekale tumeno right? Mumbiri ya Malawi. Anyway, leo ndi 6 July. Timakumbukira za independence. Kudzimira patoka. Ufulu. Lero ndi tsiku limene tinachotsa dzina loti Nyasaland. Dzina la Malawi lisanabwere linakabwera tsiku la lero kuti no iyi ikhala Malawi. Right? Koma mbuyomo before 1964, mbuyomo 1963, 1962, 1961, 1950, what. Kosea kumbuyomo semu dziko la Malawi limatchedwa kuti Nyasaland. Azungu aja atabwera kungofunsa amene ampezayo alimi yawo. Iwe ndi chani ichi? Ili nyanja limeneyo. Ananguti Nyasa. Nyasa. Ananguti okay Nyasaland. Basi. Nthawi imeneyo. You understand? Amalamulira ndi ma British Queen Elizabeth koko kumalamulira ngati president wa dziko la Malawi. Ku Malawi kungeka governor. Okay. Governor kuti amakhanga governor basi. Komano ulamuliro wonse unali wa kumene koko. Palibe kuti iyayi ndipanga kachipani kanga, palibe kuti iyayi makuti zimezi tizidziwe akuluakulu. Kuti nanga ena nkutheka akufunsa nkhani kuza ndi John Chilembwe. Akuluakulu John Chilembwe pano kuti John Chilembwe ataphedwa 50 years back 1915. John Chilembwe aphedwa kale ndipo anakhala zaka 50. Ndiye kuti mumvetse bwino tingobwera kaye pa John Chilembwe. Chabwana nthawi imeneyi azungu almost munafa materials azifunika kwambiri. Almost 9,000 to 10,000 azungu amenewo ali ku Malawi. Kumalima, kumatani, Amalawiwo ndi kumapondereza. Kumaso osamawatenga ngati anthu enieni. Timvani pamenepo. Amalawiwo osamawatenga ngati anthu. Kumangowatenga ngati zinyama. Kumapondereza, kumawa zomvetsa chisoni kwambiri. Zimachitika. Azungu kuona 9,000 to 10,000. Azichulengo chawo limene. Nanga Amalawi analipo ngati? Amalawi ali 3 million. Time imeneyi patu kamba zono 23 million. Time imeneyi Amalawi 3 million. Anyway. Kenako John Chilembwe mbusa atamazati no isigwira chinachitika nchani. Tufati ku 6 July. John Chilembwe mukuzoa amene anapanga organize yake awo kutenga awo ndi awo kukaba mifuti kukamba ngati resistance set ngati timu imene inalingali kuti anthu wait awutipondereza. Mwina inakhala nthawi yapano pa mwine bwezi azungu atalemba kuti terrorist zigawenga. Koma this is the reality. Umuntu imene zikakhalira
You understand? Find the person a picture imodzi. Zinakantha ya twino ibwezera gula zigawenga. Koma chini chimwe sana chigawenga amaona kuti anthu anga kuzuzidwa. Agwirisira ntchito bosa pasula malipiro. Basi kungo like kunalibe malamulo ali woseso. Iwe basa zombo kupembeza nzungu basi. That's all. Azungu ojeba 10,000 Malawi 3 million. You see? Ndiri kuna ntchito. Ateni chimwe isigwira nkuyamba revolution. Right? Kuyamba resistance. Yambe some movement. Tini baina wameno. Koma amwene. Sepa na jerwe. Anamutimitsa. Nde anamutimitsa kumupa ndeno azungoja nakwimisa chitetezo. Anakwimisa chitetezo kwambiri. Kuti aba bantu ambani kutsibwa mirwet. Okay. Isigwira. Ndana ambano sobano kuma alonda sobano amalawi. Pasabezeka wina wake okudzuka yayi. Chini chembero wabiro menepo. Amafuna amafuna amenyera ufulu amupa. Ndi mpaka nadusa 50 years. Zaka 50. Antube alibe oppressed, alibe akuponderezerabe ndi azungu. History of investable bwino. Chabwino. Kenako uyu Kamuzu Banda. Dr. Hastings Kamuzu Banda anali kunja huko kwa azungu. Phuzira. Okuya kuchilo ngati Dr. Konkuja panga izindizi zambiri mbiri. Kenako anazabwera ku Malawi. Memo 1958 bwera ku Malawi. Koma Kamuzu ameneyo ana ndi mission yake anangoti ababa ina ndi futi sigwira kuti ambene ndi futi chanta singagwire chiona panga Kamuzu ndi anthu ena amachitidwe ma nationalist anauza anthu ena akuluakule tipange bwanja apa analemba makalata anayamba kumema wanthu okay kuti akulu tifuna ufulu wathu silinga makhale pansi pa ulamuliro uya wazungu yayi. Okay? Chinanso chimene chinapangitsa kuti mpakana anthu adzuke kwambiri. Panali imachita kuti Federation of Rhodesia. Imeneyi inali yochoncho. Azunguwo anandipulanira kutenga Zimbabwe, kutenga Malawi, Nyasaland. Kutenga Zambia. So Zambia machida Northern Rhodesia. Zambia. Ntamene yoyo. Pamene Zimbabwe imachida Southern Rhodesia. Malawi imachida kuti Nyasaland. Nde anthu azunguwa anana kuti no. Southern Rhodesia ndi Northern Rhodesia ndi Nyasaland. Malawi, Zambia, Zimbabwe. Maiko amene wawa taphatikize khale imodzi. Federation of Rhodesia chikhale chimodzi chimene chichi ndiri za nyapa bwino anthu amene opusa kwambiri anthu akuda makape mazoba sikunaiza ntendera kwakulu. So apa mpapaniso pano kuti anazindikira kuti ichi chibwana akuluakulu ichi ndi chibwana kwambiri moti apa tivutike kwambiri atinyesa anthu amenewa tipanga bwanji. Anthu amenewa anayisisaletu kwa amema wanthu, kwa auza wanthu. Ndi chaka cha 1958 apatu nkuti dziko la Malawi likudziwika kuti Nyasaland ku dziko litu likanali pasi pa ulamuliro wa Tsamunda ndipo linali mu federation imene imatchedwa kuti Rhodesia and Nyasaland ndipo mkulu wina otchedwa kuti Hastings Kamuzu Banda wafikatu kuzamenyera ufulu wa anthu a mdziko la Nyasaland komanso kuzathetsa federation ya Nyasaland and Rhodesia. Tsiku la lero timvera speech imene anayankhula a Hastings Kamuzu Banda pa tsikulo. Tatiyeni tikhalire limodzi. Stupid federation. And to give you, my people, the Africans of this country, your own government and independence.
I've come back home to act as a bridge, to bridge the gulf, G-U-L-F, of disunity between the races, between the Europeans and the Indians on the one hand, and my own people, the Africans of this country on the other hand. Anthu tsopano pamene tsopano ayamba tsopano khanga lomachita mademo choncho, like maprotesti, kuyankhula, right? Hey, tukufuna ufulu, tukufuna independence, you see? Akamuzua atabwera akamuzua ndanze nzawo. Anangoti mission imene naiyamba kulemba makalata. Bana mbila azikuchita ku pretend komweko. UK, United Kingdom. Akula ife tukufuna gani? Tufuna ufulu, tufuna independence. Izi hayi. Sama afuna kuti pakana mission yawo ya Federation of Rhodesia iteke chifana kangoteka panali mbola. Why panali mbola? Chifana kuti ndekuti azungu aja anakakhazikika ndithu ngati mmene adachitira ku Zimbabwe. Fa ku Zimbabwe anamera mizu, kumera mizu ku Zimbabwe. Sikunali bwino. Bwana ku Malawi, kumana ku Zimbabwe, I was worse. Worse. Ndisa mafuna zifika pamene pacha. Ndiye anayamba kulemba makalata acha. Anyway, anthu aja chinakamuzoya ndazi nzawo amene apanga zimene zozo onse anawagwira. Nthawi imweyo boma kulengeza kuti state of emergency. Wagwira kwaika mundende. Inu ndi chani? Inu ndi madolo, inu ndi minyiro ufulu, maphanga, mukunama. Anakhala amene muja afterwards. Pamene ndithu achina azungu aja tsopano anayamba anofika po ataona kuno zoti no kuli uzikuoneka zoti anthuwa ayambako kujakapuka amba jakapu amba kuzindikira izizi tisazilekerera kwambiri tisalimbana nazo kwambiri, okay? Tisalimbana nazo kwambiri koma anthu ofunika tapasa ufulu wawo chifukwa nthawi imeneyo even ku India, ku Asia nawonso ambangonso protest. Remember kuti ma British waruso kuti anena ku Malawi kwakhaya dziko lonse lapasi amamangirira ndanaona zoti no apatikakapenya kwambiri sigwira chifukwa anthu ambiri kunali ma protest ndithu moti nthawi imeneyo Macmillan amene anali ngati anazabwera ku Malawi nthawi imeneyo. Continuing his tour, Mr. Macmillan arrives at Blantyre in Nyasaland. It was here that rather a hostile reception had been prepared for him by several hundred Africans. It wasn't merely a question of banners and slogans. The crowd, which had assembled quietly enough, now tried to push past the police cordon. Shouting freedom and we want Banda now, give us Banda, the demonstrators almost got out of hand. The police had to take firm action, and some reports say they were too rough. This, at any rate, was the scene of the disturbance, an on-the-spot camera record. Afterwards, anthu aja later on anazindika kuti iyi sigwira ndi anavomera kuti basi akuluakulu tengani ufulu wanu, it's fine, ndikugwirizana, okay, ndikupangana handover, no chani, no popandanso ngati kulimbana zambirimbiri, kulimbana ngati maiko ena, okay, maiko ena kunali ngati kumaiko ena kunali ngati nkhondo chanchani pamene ku Malawi kunali little bit, it was easier, zikuzopheka pang'ono ngakhalebe mavuto enabe analipoko, mavuto anja amene analipo choyambirira, mavuto ena amene analipo ku Malawi ndona kuti modziwa sipalepherabe kagulu kena kosapota azungu kamene kuko ndithu kama kanavutitsa kwaso pang'ono
kamene kanakhala kanali limodzi ndi azungu ati kali limodzi ndi azungu aja ndi kumalimbananso ndi awawa china Kamuzuwa komanso kwamangako you see mavuto ngati amenewo ndithu zimenezo zinali zovuta zimene zinalipo nthawi imeneyo. Komanso panali ma restrictions on political activity kwa bana kuti pasakhale zochito za ndale anawabana nazo zonse pasakhalepo zimenezozo ndi panali imene yoti political protest komanso clashes between supporters and opponents of the nationalist movement. Nthawi zonse mapezekabe zisilu zina zakenso nthawi zonse papezekabe zisilu ndithu zimene zinali nazo kumbali muzi nazo basi mwalimbana mukuti yani mufa chani ine mulimbana nini ndizikawenga pamene anthu akumenyera ufulu. Okay, chabwino. So izo ndithu zinachitika mpaka na kukafika ndithu pa mapetopeto mpaka na ufulu uja ndithu ndikutengedwa Amalawi ndikukhano ngati afulu Kamuzu Banda uja anzakhala ngati prime minister. Then in 1996 Malawi idakhala republic, right? Anapeza kuti yejo nkuzakhano president oyamba mbuyo musengo anabe president. Okay, uzakhala president oyamba Kamuzu Malemu Dr. Hastings Kamuzu Banda. Okay, ndamene anakhangira watsogolera movement imene iyi anamangidwaso kuti pakana akulu through negotiations atendeka kambirane zamanegosha Iran ndi America basi makakambirana mpaka nafika pati mpaka nafika pomvana right ngakhale kuti anangodusa ntiziphinjo itoto. So John Chilembwe amakumbukidwaso ngati father madala. Why John Chilembwe? Chifuti spirit imene anabweresa John Chilembwe umene anabweresa uzimu tifose wambweya bawa ajina chanchani amatengera za John Chilembwe anakhasa mwazi analifera dziko ndiwo osewa zasala bantu lama baja John Chilembwe alipo nkhani yake amanise John Chilembwe sanangofera wamba yayi koma I think iye ndi mphunzitsi woyambirira kuti guys resistance imoneka chonchi mphunzitsi woyambirira ndi John Chilembwe kuti akuluakulu padusa zaka 50 kwabe anthu bizinzaibe mbuto mwawo. Anyway mpaka zinafika napoti zonse zinatheka ndi mpaka lero pa 6 July ndifake timakumbukira tsiku limeneli kuti tsiku limeneli ndi 6 July Independence Day. Azungu kusazikana nawo tikazipirani basi kenako kutenga ufulu uja. So maufulu amene wawa tikatengera maiko atatu amene wawa: Zambia, Zimbabwe, Malawi ndi Zambia tazungu taka tinali tucheperako. Okay, sindinalowe deep kwambiri. Koma Zimbabwe ndiye analowa deep kwambiri. So Malawi ndi Zambia ufulu wawo unatengedwa mu 1964 same year. Koma ku Zimbabwe kunavuta kuti pakana dzina loti Zimbabwe libwere anatenga mu 1980, right? Panadusa kai 15 years chifukwa it was not easy. Sizinali za easy kuti anthu achachokemo. Ndachina Kamuzu ndazinzawo amaopa zimenezo kuti ikangotheka Federation Rhodesia ndekuti Rhodesia kuvuta kwambiri fanele alowelera akhazike kwambiri ndezinakavuta. So amene kuti apange changu kuti zitero. So Zimbabwe inasinthidwa ndithu mochedwerapo nthu mina 15 after 15 years 16 years than Malawi ndi Zambia. Koma apatango kamba mwa mjeno kuti ndimvane bwinobwino koma tikalowa deep tumapeza zorazungu aja adakalipobe murumu imene ndi nkhanira koma ndimakufatira kutongo za 6 July Independence Day kuti inakhala mani. Guys, thank you so much. Malawi Cameras.